Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws ntawm tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Hnub no kuv yuav los hais lus pov thawj txog Vajtswv tau pab kuv zoo ntawm txoj kev muaj mob muaj nkeeg. Kuv raug kev sim siab loj heev rau sab cev nqaij daim tawv. Kuv tau muaj mob muaj nkeeg tau ntau lub xyoo. Nyob rau lub sij hawm ntawd, kuv lub neej tsaus ntuj nti, ua rau kuv xav tsis thoob xav tsis tawm. Kuv qaug zog siab tsis muaj lub zog mus khwv noj khwv haus. Kuv tsis muaj txoj kev cia siab rau lub neej. Kuv quaj rau hnub hmo ntuj. Kuv muaj txoj kev txhawj xeeb, kuv muaj txoj kev ntshai. Kuv noj tsis qab pw tsis tsaug zog. Kuv ntsia ib puag ncig ntawm kuv phob xuav tsaus ntuj nti xwb. Zoo li tsis muaj leej twg pom hauv kuv lub siab, tsis muaj leej twg to taub txog kuv tus kheej. Tsuas yog Vajtswv thiaj li paub thiab to taub txog kuv xwb. Ua rau kuv muaj txoj kev chim siab rau kuv tus kheej, kuv muaj txoj kev tu siab heev. Kuv tau mus ntsib ntau tus kws kho mob. Kuv tau siv ntau yam tshuaj los pab kuv. Kuv tis nuj tis nqe ntau heev. Kuv tej phooj ywg tau thov Vajtswv pub rau kuv. Kuv tau mus rau ntau tus xib fwb pab thov Vajtswv pub rau kuv. Txhua yam kuv tau ua tau ntau lub xyoo ntawm no, yeej tsis muaj ib yam yuav pab tau kuv li. Cov neeg hlub kuv tau hais rau kuv hais tias kom kuv cia li mus ua neeg ua yaig los kho kuv, vim twb tsis muaj ib yam dab tsi twg yuav pab tau rau kuv, thiab kuv twb mob tau ntau lub xyoo heev lawm. Tab sis nyob rau hauv kuv lub siab, kuv yeej muaj Vajtswv xwb. Hauv kuv lub siab kuv yeej ntseeg tau hais tias tus Cawmseej Tswv Yexus yeej kho tau kuv xwb. Cia tuag los cia kuv nyob rau ntawm Vajtswv. Kuv tau txiav txim siab los nrhiav Vajtswv kawg kuv lub siab lub ntsws, kawg lub dag lub zog. Kuv tau hloov siab lees txim thiab muab kuv lub neej txoj sia fij rau Vajtswv. Kuv tau thov Vajtswv ua hnub ua hmo thiab nyeem Vajtswv txoj lus txhua hnub. Kuv tau los hu nkauj qhuas Vajtswv. Kuv tau ua kev cai yoo tshaib thov Vajtswv pab rau kuv. Kuv xyaum ua kuv lub neej raws li Vajtswv txoj lus qhia. 17 lub xyoo dhau lawm los kuv yeej tseem tsis tau zoo. Muaj ib hnub kuv tau tawm mus rau sab nraud, mus nyob rau ib thaj chaw uas ntsiag to. Kuv tau nrog Vajtswv tham thiab nug Vajtswv hais tias, yog vim li cas tau 17 lub xyoo kuv ho tsis zoo? Tseem tshuav yam dab tsi uas Vajtswv tseem xav kom kuv kaw thiab paub ntxiv? Los yog tshuav tej yam dab tsi ntawm kuv tus kheej ua kev txog kev txhaum, es Vajtswv thiaj li tsis tau teb kuv tej lus thov? Nyob rau lub sij hawm ntawd, Vajtswv tau tshoov kuv lub siab hais li no hais tias, nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus Yaxayas tshooj 53 nqe 5 hais li no hais tias, tus Tswv Yexus raug ntaus nqaij ntuag tshav nrog, raug txim txom nyem, raug nplawm, twb yog pab kom peb nyob kaj siab lug thiab kho kom peb tej kev mob kev nkeeg zoo. Nyob rau ntawm Mathais tshooj 8:17 hais ntxiv li no hais tias, tus Tswv Yexus Khetos ris peb tej kev mob kev nkeeg mus lawm. Vajtswv tau tshoov kuv lub siab ntxiv li no hais tias, yog kuv pheej xav txog kuv tus kheej, kuv pheej thov Vajtswv ua hnub ua hmo, pheej quaj rau Vajtswv kom nws kho kom kuv zoo. Yog kuv pheej ua li no ces kuv yeej yuav tsis zoo. Thaum kuv tau txais qhov lus tshwm sim ntawm no, ua rau kuv ras dheev thiab xav txog Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm Lukas tshooj 10:19 hais li no hais tias, Vajtswv twb pub lub hwj chim rau peb tsuj nab thiab roob ris teb. Peb yuav muaj lub hwj chim kom yeej dag ntxwg nyoog, thiab yuav tsis muaj dab tsi ua rau peb raug mob. Lub sij hawm ntawd kuv tig mus ua Vajtswv tsaug, kuv ntsia rau saum ntuj thiab xav txog Yexus Khetos, tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, tus kov yeej txoj kev tuag, tus uas kov yeej lub ntiaj teb. Kuv hais rau Vajtswv hais li no hais tias, ua tsaug tus Tswv, hnub no kuv txiav txim siab los txais thiab ntseeg hais tias koj twb ris kuv tej kev muaj mob muaj nkeeg mus lawm. Kuv ua tsaug rau lub hwj chim uas koj muab rau kuv. Kuv tau tuav tus Tswv Yexus Khetos lub npe los ntiab tawm tej kev muaj mob muaj nkeeg ntawm kuv lub cev mus. Vajtswv txoj lus hais ntxiv nyob rau ntawm Yauhas tshooj 8 nqe 32 hais li no hais tias, nej yuav paub qhov tseeb, thiab qhov tseeb ntawd yuav tso nej dim. Yog muaj tseeb tiag li Vajtswv txoj lus tau hais, thaum kuv los nrhiav tau qhov tseeb, ntseeg qhov tseeb ntawm Vajtswv, thiab tau txiav txim siab los txais txoj kev cawm dim, txoj kev muaj mob muaj nkeeg rau sab cev nqaij daim tawv rau ntawm kuv tus kheej, thiab thaum kuv los tso plhuav kuv lub neej txoj sia rau Vajtswv, es tsis txhob xav txog kuv tus kheej, tab sis xav txog Vajtswv tes dej num uas nws twb ua tiav lawm. Thaum kuv hloov kuv tus kheej thiab los lees txais yuav qhov koob hmoov ntawm Vajtswv zoo li no, thaum kuv tau ua tej yam zoo li ntawd, Vajtswv tau pub rau kuv muaj yeej ntawm txoj kev muaj mob muaj nkeeg. Ib hnub dhau lawm zuj zus, kuv tej mob tej nkeeg zoo lawm zuj zus. Kuv ua Vajtswv tsaug uas nws cawm kuv dim ntawm txoj kev muaj mob muaj nkeeg ntawm sab cev nqaij daim tawv. Hnub no, yog hais tias koj yog ib tug uas tseem tab tom poob rau txoj kev muaj mob muaj nkeeg, kuv thov Vajtswv pub rau koj. Thov Vajtswv so koj lub kua muag, thov Vajtswv muaj lub dag lub zog rau koj. Cia Vajtswv yog koj qhov chaw cia siab. Kuv xav qhia koj paub hais tias Vajtswv hlub koj heev. Kuv thov caw koj hnub no los nrhiav qhov tseeb ntawm tus Tswv Yexus Khetos, los ntseeg li nws txoj lus qhia thiab txoj lus uas nws cog tseg pub rau peb neeg ntiaj teb, hais tias nws ris peb tej kev mob nkeeg mus lawm. Yog thaum koj los nrhiav tau qhov tseeb thiab ntseeg qhov tseeb ntawm tus Tswv Yexus Khetos, qhov tseeb ntawd yuav cawm koj dim.